Toi zassói tattú ká foribó. Ó Arkanor musolman ól, Arkan lage de Arkani musolman ólottún. Mone nai zino, Arkan hattú ladde? Bangladecor Cek Hasinattú ladde né? Naki ICC kurálattú ladde? Naki Turkittú ladde? Naki Japanottú ladde? Naki Pakistanottú ladde? Naki Saudi Arobottú ladde? Hattú ladde yar? Arkanor musolmanottú ladde, Arkanor musolmanottú ladde. Ei Arkanor musolman óle nizor decor mazé nizottú zaiyóre rokto diya foribó de. E hotá yián zetodin no buzé, etodin yián fua uwa foredde bouwottún cúil hatte óriye, héndilla no óibo na. Añárattún fet baijjé, añárar cúil há diyé de ICC kurat, añárar cúil há de Bangladecot, añárar cúil há de oinno decot. Ó bazi ól, ham óibo né? کون مرتا ہے کسی کے واسطے؟ Allah no moribo.